Tere! Olen Mihhail Vladislavlev, olen teleajakirjanik. Olen sündinud Tallinnas, aga eesti keelt hakkasin teadlikult õppima siis, kui läksin tööle. Kõik olid eestlased ja ma otsisin endale, kuidas seda teha huvitavamaks. Ja selgus, et siis tollal ajal oli võimalik lehti lugeda hommikul tööajal. No sellised partei või komsomini lehed mulle ei meeldinud, aga siis oli hästi tugev spordiajakirjandus. Ma leidsin spordilehe ja lugesin seda. Ja kõige tähtsam on see, et kohe kui ma lugesin kõik need artiklid läbi, ma kohe sain arutada minu kolleegidega. See tähendab, et kõik uued Eesti sõnad jäid mulle meelde ja minu hea tahtlikud kolleegid kohe parandasid, kui ma tegin mõnda vea. Nii et siia maani ma soovitan kõigile lugege lehti. See ei pea nüüd olema ka spordileht. Ja isegi siis, kui te sõidate tööle näiteks hommikul trammiga, trolliga või bussiga, teil on kindlasti mobiiltelefon kaasas, et lugege mingeid uudiseid. Kõige tähtsam see, et see uudis oleks väga aktuaalne, sest siis, kui te jõuate tööle, te jälle saate seda uudist arutada kolleegidega ja täpselt samuti te õpite seda eesti keelt paremini ja siis kolleegid võivad parandada ka teie vigu. Nii et lugege lehte! Ja lisaks lehtedele võite lugeda ka mingit huvitavat raamatut. Leiate sealt mingi põneva fakti ja üllatate selle faktiga teie kolleege. Nii et edu teile!